Usu n wawal. Abrid aqdim lqedma, seg wasmi d-tecfa ddunit, neǧren-t-id imezwura, nekni nusa-d neḍfer-it. Ma nerna-d kra yelha, ma ulac ssmaḥ d lɛali-t. Nefka awal i yimɣan, nefka-t i lmal taɛeggunt. Lmeɛna teɛna amdan, ɣas nettawi-d ɣef tsemmumt, uḥdiq yettazug lemɛan, wanniḍen ur yefhim tabyunt. Nefka awal i ibeɛɛac, nefka-t i kra iɛeggnen. Lmeɛna teɛna arrac ixulaf d-ittenkaren, uḥdiq di tmusni ttḥawac, ungif ur yefhim tren. Nefren asefru i ccɣel, deg wayagi nɛuned kan, redd a Sliman i nmuqel, d kra tizwaren yakan, aɛeqqar-nneɣ ittwaɛqel, ittban ishel am aman. Niqal neččeḥ nennuɣna, tiwiztin yecban tigi, ad aɣ-ruḥent kan akka, deg-sent ur newwi ur nerri, tin aɣ-tsuta uzekka, anida-kent tuɣ ɛni? Ur di nniya neɣ angaḥer, tajmilt i umenzu lweqt-is, s wul zeddigen i s-nekker, i ccɣel yettraǧun bab-is, nenna-yas rǧu ad t-id-nerr ɣer teqbaylit f iman-is. Ma newqem lḥemdullah, ma di necceḍ ad t-nesteɣfer, abrid-ineɣ d awelleh, yettraǧu ɛerḍ ad t-yenǧer, ma yessufeɣ usmellah, ma ulac xerṣum d later.